Prevensaun sobrevivénsia, uluk, ita aplika lei ne'e, aplika ba maun, alin, inan, aman hotu. Maibé kuandu ita interpreta didi'ak liafuan sobrevivénsia, sobrevivénsia nunka ba maun-alin, tenke ba faluk ka oan-kiak. Tanba ne'e, pensaun sobrevivénsia ne'e só ba feen ho oan. Se nia oan iha, reklama. Se nia feen iha, reklama. Maun. Sá ba sira ne'ebé partisipa luta nia estatutu ne'e klosan? Lae, tanba se lae ita fa'an ema ne'ebé mate para hodi hetan osan. Ne'e buat ida ke la loos. Liu ba aplika la loos tiha ona, tanba ne'e mak altera lei, tenke halo loos. Verifikasaun ne'e tanba modelu verifika hotu para atu hatene. Mártires nian ne'e tama kategoria Mártires da Libertação Nacional. É rekoñesidu husi Estadu, mas la signifika tenke kompensa ho pensaun ruma. Tanba pensaun ne'e só bele atribui ba faluk ho oan-kiak. Lae, ha'u mate tiha iha funu, ha'u-nia maun ida iha hela vila, ha'u-nia maun ne'e rikasu boot ida, mas ikus mai ha'u-nia maun ne'e tama ba pensaun sobrevivénsia. Ita-boot sira imajina took, riku ida bá simu fali mate ida ninia osan be, pensaun be, untuk tahan hidup ne'e, ita-boot sira sente masuk akal ka?